Mntazana, ungisaphi Khandri? Ungiphulelani ihliziyo Khandri? Khandri, amahloni ayephi kuwe? Uphiselani ngejamo lakho simahla Khandri? Khandri, ugijimiseni engakangaka? Ayipheli imali yesondlo namasokana. Ake uphungule nawe uphundeke. Mosa ukuzimorosela ikusasa lakho. Ubanjani namathumbukazi usesesikolweni Khandri? Ungathi kuyafana kungafani. Ake uriyade, ake ujamajame, ake ufihle ihlazo. Ubanjani namathumbukazi usafunda Khandri? Mina ngidlwa zinhloni kungasimi. Mina ngibona ihlazo. Khandri, wena ubonani na? Isokana alibanjwa ngamathumbukazi. Ukukhula asikuboni ngamathumbukazi. Ukukhula sikubona ngengcondo, ngezenzo, nangendlela uziphethe ngakho. Angilingi ukuzenza obhedere ngawe nokho. Angilingi ukukuhlazisa nokho. Feza ibhudango lakho ngaphambi kokujugulula ikhambo lakho. Uhlala njani ungazikhalimi bakukhalima? Ungafuni ukuthi abantu bakuzwele ungazizweli. Ungafuni ukuzwa kanye. Uzakulila uwedwa. Inshomi zakho zingekho ecadi kwakho. Amathumbukazi akezi ngaphambi kwefundo. Ifundo iza ngaphambi kwamathumbukazi. Amathumbukazi eza ngemva kwefundo. Ifundo ayizi ngemva kwamathumbukazi. Ungathi uyangizwa ungangizwi. Ungathi ungizwile ungajuguluki. Ngizwa ungizwisise. Ingomuso ngelakho. Uthanda ungathandi. Nabakuphethe kamnandi ungehlisi isithimba. Awa, yiwubuye nganeno. Awusilo ikhondlo mntwana ekhaya. Ingomuso lakho alingabulawa maswijana. Ngitsho ubumnandi besikhatshana. Ungafuni ukukhalinywa amahlandlwana. Umhlaba unendo zawo. Ungenzi ngasuthi uyangizwa ungangizwi. Ngizwa ungizwisise. Ungathathi impilo yakho bese uyibophelela edinini labesana. Funda ukuthaba abesana bakhona bangekho empilweni yakho. Funda ukuzijamela. Ngiyathokoza. Ngiyathemba ungizile mntwana ekhaya. Ngiyathemba uzwile mntazana. Ngiyathokoza. Ngupromise, ngusithembiso. I am the isiNdebele spoken word poet. I am the concerned citizen. Ngiyathokoza.